Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Lendi le 18 Septanm. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, aktivis lanvironnman ki osi en rezidan Anse La Mouche in eksprim konsern swivan plizyer pye dibwa ki'n ganny koupe e taye lo lakot kot en proze lotel pe fer. Lotorite Avyasyon Sivil in fer plizyer aktivite pour sansibiliz son bann partner lo lenportans sekirite lo erport. Biro Narkotik Enternasyonal ek lenplimantasyon lalwa kont drog pour rezyon Lafrik e Mwayen Oryan in felisit Sesel pour bann zefor ki pe fer pour konbat trafik drog e lezot krim organize dan pei e dan larezyon. Lakonpannyen Fitch i mentenir klasman BB minus pour Sesel dan son dernyen rapor ki'n sorti Vandredi pase. Nou vwar bilten an detay aprezan. En rezidan Anse La Mouche e aktivis lanvironnman, Marie-Thérèse Purvis, in eksprim konsern e dezapwentman apre ki plizyer pye dibwa in ganny koupe e taye lo lakot Anse La Mouche, kot proze lotel Canopy by Hilton pe fer. I pe demande ki lotorite konsernen i revwar lafason ki sa proze pe fer. SBC in osi pran kontak avek konsiltan lanvironnman kot sa lotel pour demann son reaksyon, me in dir ki i pa pare pour donn nou en interview lo sa size. Serten pye dibwa date plizyer lannen ki'n ganny koupe, serten taye, lanmar ki'n bouse e mangliye ki'n ganny tire, i bann konsern ki aktivis lanvironnman e zabitan Anse La Mouche, Marie-Thérèse Purvis, i eksprimen. En aktivite ki ti konmanse mwan pase. Madanm Purvis i dir ki sa i en lenpak negativ lo lanvironnman dan sa landrwa. Sa bout later ti annan en kantite pye dibwa lo la, sirtou var, mangliye avek bwa damye. Parey ou war lo bor la, osi en pe bonnen kare. Dan zot project report, orizinalman, nou ti vwar sa ki ti dir i posib ki sa bann plant ti pou ganny trimmed, was the word used, konmsi koup en pe, e pour bann dimoun ki pou servi lotel ganny view. Sa lanmar ki ti la, e lamazorite bann mangliye, e ti annan omwen kat diferan kalite mangliye, tousala in fini ganny touye. I reste zis en pti patch, en pti bout dan kwen kote laba, obor semen ki al ver Baie Lazare. Se tou. Tou larestan in fini tire. Prezan, sa bann larivyer in ganny met bann bordaz, nespes avek, apre zot pe plant vya lo la. E menm i annan en bout larivyer, akoz i annan de larivyer ki desann. Enn ladan in ganny bloke, menm sa enn ki la, la deryer, in ganny bloke net, prezan delo i vire, i al lot bor, zis dan sa, i pas anba pon kot semen in divert laba. Madanm Purvis i dir sa ki pe arive Anse La Mouche i regretab, akoz serten kondisyon konsernan lanvironnman ki ti'n met an plas pandan konstriksyon sa lotel pa pe ganny respekte. Sa i ti keksoz ki nou, letan nou ti fer nou scoping report, Sustainability for Seychelles, ki mon ti pe reprezante, e bann lezot NGOs ki ti vin ansanm, ki ti annan kantite obzeksyon lo sa proze, nou ti dir sa i pa byen akoz i pou deranz sa bann vezetasyon, e vreman, eski i neseser pour koup pye dibwa pour dimoun ganny view, kan zot kapab annan view la menm la, ant sa bann pye dibwa? Akoz sa bann pye dibwa i gro, i annan plis ki 100 an sa bann pye dibwa la. Mwan, mon'n ne isi, mon'n grandi la, sa bann pye dibwa ti la. Me sa ki nou'n vwar dan sa de semenn pase sirtou, se ki lamazorite sa bann pye var ek bwa damye, bann pye sed, ti'n fini koupe depi avan, pye var in ganny derasinen e koupe parey sa bann ki la preske lo rasin. Apre, ler nou'n demann kestyon, mwan an partikilye, mon'n zwenn sa dimoun ki sipoze the environmental specialist pour sa lakonpannyen ki pe fer lotel. I dir apre pou annan rehabilitation. Sa osi zot ti mete dan zot rapor. Rehabilitation, dapre zot, i plant veloutye. Be veloutye son rasin pa pou osi for ki bwa damye avek var, sirman. E sa kalite prosedir ki zot pe fer, i totalman, pour mwan, i kriminel. Akoz ou pa kapab touy pye dibwa zis pour dimoun, plis ki en santenn pye dibwa, zis pour dimoun annan en view from the hotel windows to the sea. Enn. Dezyenm, i annan en lot lefe lanvironnman tre enportan ankor ki paret sa proze pa pe pran an konsiderasyon. Nivo lanmer pe monte. Mon krwar nou tou nou bezwen aksepte ki nivo lanmer pe monte. Deza, nou vwar la, laroul i ariv ziske la lo bor. E ler zot in koup tou sa bann pye dibwa, i pou pli move ankor. Pa pou reste lontan ki laroul pou konmans antre dan zot zarden, apre dan zot lavarang, mon asire. Sa aktivis lanvironnman pe demann lotorite konsernen pour pa zis koz lo proteksyon lanvironnman, me pour osi azir an faver proteksyon lanvironnman. Mwan, mon apel sa ecocide. Sa i en term ki vedir destriksyon lanvironnman, willfully, avek konesans, par dimoun ki sipoze pe protez lanvironnman an partikilye, ki en kantite dimoun dan lezot pei, enternasyonalman, i annan en mouvman ki pe demande ki sa i vin en krim kont limanite. Akoz nou pe donn lanmen detri planet ki nou depan lo la. I annan plizyer landrwa kot in fer lotel e nou war bann landrwa in ganny abandonnen, nou'n fer letour partou, serten landrwa. E nou war bann nouvo landrwa ki ankor vyerz, parey nou dir, kot lanvironnman i ankor entak, pe ganny swazir pour ganny detri. Petet la ki ou reaksyon? Nou ti fer en letid ankor, menm group lanvironnman ki ti ekrir sa scoping report pour isi. Nou ti fer en letid lo zisteman sa bann site, nou ti idantifye zot tou, nou ti rode pour ki sa bann site, nou ti fer en booklet lo la ki mon kapab donn zot en kopi, annefe. E nou ti anvoy pour tou bann dimoun dan bann diferan biro gouvernman pour dir zot ki servi sa bann site ki'n deza ganny afekte, olye ki al dan bann landrwa kot vezetasyon i ankor pristine. Lotel Canopy by Hilton i ekspekte ouver lannen prosen. E Departman Lanvironnman ti fer sorti en kominike de semenn pase pour dir devloper aret tir vezetasyon obor lans. Sa i apre ki zot ti'n resevwar konplent lo sa ki ti pe arive. SBC ti kontakte sa departman pour en interview lo sa size, me zot ti dir ki zot pe al fer lanket e zot pou koz avek medya pli tar. E la ankor, Departman Lanvironnman in dir ki zot pou donn en interview lo sa size pli tar. Apre en semenn aktivite pour sansibiliz dimoun lo lenportans sekirite lo erport, Lotorite Avyasyon Sivil, SCAA, in dir i satisfe avek nivo sekirite ki annan lo erport. Yer, SCAA ti fer son seremoni klotir lasemenn sekirite bann erport Lafrik e sa ti fer lo erport Praslin. Parmi bann lobze ki sekirite in konfiske lo erport Praslin, i soupin lalkol e osi bann boutey ek spray lekor ki depas limit ki Lotorite Lavyasyon Sivil i permet. Sa bann lobze ek lezot ti an egzibit lo erport Praslin pour montre travay ki SCAA ek son bann lazans pe fer pour mentenir en o nivo sekirite. Bann etidyan lekol ti ganny envite pour vwar sa legzibisyon dan kad lasemenn sekirite bann erport Lafrik. E zot in vwar diferan kalite keksoz ki nou annan an plas pour nou fer sir ki nou loperasyon erport i ganny fer anba sa bann regilasyon safety ki ganny demande. E nou ti osi annan nou FOD walk, zisteman parey Mahé, kot nou ti osi envit bann dimoun ki pa neseserman operate lo bann landrwa aktiv dan airside. Rezilta i montre nou pour dir nou ti annan en airside apron ki plizoumwen dan en leta ase prop. I montre ki bokou zefor in ganny fer pour nou mentenir nou area kot avyon i operate dan en leta safe. Pandan sa lasemenn, SCAA in osi fer en sesyon pour zot bann partner ki'n konsantre lo de laspe. Enn, se ki mannyer sak dimoun ki travay kot erport i kapab kontribye anver sekirite erport. I annan dimoun ki sorti dan tou kous sosyete ki vini, ki vin travay. I annan diferan lorganizasyon. So, i annan diferan kiltir, E ki mannyer nou manage sa safety culture pour fer sir ki i kontribye pour annan en safe system at the airport. Dezyenm laspe ki nou ti pe konsantre lo la, se sa laspe compliance. We want to go beyond compliance. Se ki mannyer nou fer dimoun, atraver zot aktivite toulezour, konpran pour dir tou sa bann process ki an plas, bann prosedir ki ganny mete, i bezwen ganny follow, i bezwen ganny accounted for alafen di zour, letan nou pe get safety performance. SCAA i dir dimoun i bezwen fer rapor si zot santi ki annan en serten laspe ki pe met zot sekirite an risk. Me an zeneral, SCAA i dir son bann regilasyon pe ganny aplike. E Air Seychelles, enn bann lazans kle SCAA lo son kote, i dir ki sekirite i primordyal pour zot. E menm si zot annan pratik ki kapab fer serten zot pasaze enkonfortab, Air Seychelles i asir son bann pasaze ki pran tou mezir pour fer sir ki son bann vol ant Praslin ek Mahé i an sekirite. Depi ki en pasaze i check-in ziska ki avyon i leve, Air Seychelles i dir i fer sir ki i swiv standar enternasyonal ki Lasosyasyon Transpor Aeryen, IATA, i mete. Air Seychelles i dir i annan plis ki 100 sa bann standar. Zot fer sir ki sa bann standar i ganny swiv lo en baz kontinyel, akoz tou le 2 an, IATA i vin fer en odit sa bann standar. Zot bezwen osi get li si sa bann keksoz dan ou bann manuals ki'n ganny dokimante, i osi ganny enplimante lo airport. Staff i bezwen fer sir ki bann pasaze pa pe asiz obor bann laport emergencies, sirtou avek zanfan, ouswa bann dimoun ki dezabilite, ki si ariv en ensidan zot pa kapab ouver laport pour sorti. Fer sir ki tou pasaze zot in atas zot seat belt properly, e osi ki aisle of the aircraft pa ganny ankonbre avek bann gro bagaz ki si arive bezwen annan aircraft evacuation dan ka emergency. I arive defwa dan bann vol domestik kot ler pasaze in fini antre dan avyon e laport in fermen, laport i reganny ouver apre i fermen avek bokou lafors. Sa i kapab ariv de trwa fwa, e pa zis lo kote ki pasaze ti antre, me sa lot kote laport deryer osi. E sa i fer serten pasaze dout zot sekirite dan avyon, sirtou dan peryod vann swet, ler i abitye annan sekous ler avyon i dan lezer. Sa, laplipar ditan, i pa ki sa laport pa ti'n ganny lock. I en kestyon ki son bann sensors ki sa laport, kekfwa i pa pe fonksyonn byen, kekfwa in kole, i pa'n donn sa bon lendikasyon, i pe donn li en move lendikasyon. So this is why sa kaptenn petet dan, mon pa konnen, somewhere dan bann lezot pei, kot zot napa sa Safety Act, ti kapab dir, be ok, mon asire sa laport i lock, kantmenm sa sensor pe donn mwan en warning, I will fly. Be isi dan Air Seychelles, nou pa pou fer sa. Nou pou fer sir ki nou double check, reouver sa laport e referm li, e ler son indicator i dir li pour dir sa warning in sorti, then we know it's locked. Air Seychelles i annan senk avyon Twin Otters ki fer larout domestik ant Mahé ek Praslin, e zot pran sakenn 19 pasaze. Touzour lo sa size, responsab Air Seychelles, Norbert Lepathy, i osi eksplike akoz defwa i paret ki fer so dan serten avyon domestik e akoz i paret ki laport avyon i tarde ouver enn fwa ki avyon in apoze. Air Seychelles i dir zot konpran sa fristrasyon, me tou i ganny fer pour fer ki i delivre en bon servis ki an sekirite. Enn bann requirement se ki napa personn ki kapab apros en avyon, me ler in apoze, ziska ler son hazard lights on the tail i ganny shut down. Savedir sa kaptenn, ler i satisfe, the propeller in fini ganny aret vire, la i pou shut down son hazard, la nou bann ground staff i kapab apros sa avyon pour fer, e normalman nou pa zis vini ouver laport, i annan prosedir kot nou bezwen met bann cones, bann chocks ek avyon, met pogo stick anba lake avyon, pangar i fall lo son tail. Apre ki nou pou vin ouver laport avyon. So tou sa bann prosedir la, i pran kekfwa 1, 2 minit pour fer. E letan i fer so, 2 minit i bokou dan avyon. Nou ti a swete nou ti kapab enstal air condition, i pa'n ganny built avek air condition. E prezan nou servi sa bann vents pour fan. E sa bann avyon, dan bann pei tropikal, parey Sesel, menm Maldiv, zot pasaze i suffer en pti gin akoz sa vents e tan lasaler i inadequate, right? Mon konnen mon'n al Maldiv, e Maldiv zot in met bann fans, bann gro fans lo devan lo panel ki blow divan lo pasaze. E nou ti'n deza fer sa leksperyans avek enn isi, nou ti'n enstale. Nou'n deza menm met air condition system lo enn nou bann Twin Otters, konman en trial pour gete. Me en keksoz ki ou bezwen konpran, se ki ler nou met en sistenm air condition lo en avyon, nou pou perdi omwen about 150 pounds, e ki fer ki nou kantite payload ki nou anmennen, tel ki bagaz ek pasaze, i pou bezwen ganny reduce because of the weight of the air condition system ki nou ganny mete. So, deza la, nou annan en problenm, ler nou overweight, nou kot nou kit bagaz dimoun deryer, mont apre. So, zis mazinen ou annan en air condition system abor, nou pe al bat dan plis problenm weight ankor. Biro Narkotik Enternasyonal ek lenplimantasyon lalwa kont drog pour rezyon Lafrik e Mwayen Oryan in felisit Sesel pour bann zefor ki pe fer pour konbat trafik drog e lezot krim organize dan pei e dan larezyon. Depite Asistan Sekreter sa biro ki tonm anba Departman Deta Ameriken, Tobin Bradley, ti Sesel semenn pase konman enn bann kordinater enformasyon avanse dan lalit kont narkotik e krim organize pour bann zofisye lapolis sorti dan kat pei Losean Endyen, enkli Sesel. Dan en entervyou ki i ti donn avek lapres kot lanbasad Ameriken, Msye Bradley ti dir ki Lanmerik pa anvi ki lezot pei fer fas avek menm soufrans kot plis ki 100 000 dimoun ti mor avek overdose bann opioid zis lannen pase. Lavil San Francisco, Letazini, i en landrwa kot i annan en gran kriz fentanyl. Sa i bann kalite drog ki alabaz bann opioid oubyen bann drog sentetik, parey eroin e lezot. Souvan zot dan laform bann pilil ki normalman aprouve pour kalme douler oubyen pour servi konman anestezi. Dapre en reportaz CNN ki'n pase granmaten, sa drog i vann o plen er dan sa lavil. Lapolis ek bann lotorite laba, osi byen ki lezot dimoun konsernen, pe fer tou sa ki zot kapab pour esey retir sa bann drog danzere lo marse. Bann menas ek lapenn ki fleo drog i anmennen dan bann kominote e fanmir Ameriken e lanvi pour eparny larestan lemonn kont zot, i enn bann rezon prensipal akoz Biro Narkotik Enternasyonal ek lenplimantasyon lalwa kont drog Lanmerik i dir zot pe fer bann formasyon kontinyel pour zot bann partner atraver lemonn. Sa formasyon avanse ki ti fer isi kot lotel Eden Bleu semenn pase, ti regroup zofisye lapolis e lezot azan ki enplike dan lalit anti-narkotik sorti dan kat pei larezyon, ki Moris, Madagaskar, Komor e Sesel. In the United States alone, last year, over 100,000 people died of opioid overdoses. And so this is an incredible threat to communities and to our families. And so the United States, first of all, doesn't want that type of suffering to be happening anywhere in the world. And we want to work with partners who also share this concern and work together to stop the drug problem, which is really an international problem. We unfortunately are seeing a rise in drug trafficking coming to the Western Indian Ocean and to the countries that are in this region, which are an important trafficking node in the drug trade, both from drugs coming from Asia and South Asia and drugs coming from South America and toward other regions. And so we've been looking at ways that we can partner further with the Seychelles, which has been a leading partner in this fight. And we have hosted a training led by our Drug Enforcement Agency to bring the countries in the region together to learn techniques that we've learned over the last decades to share with you, whether that is the investigation side, complex investigations, looking at the networks, looking at the way that they use their relationships for bad, and then interdiction, whether it be at sea or on land, and then, of course, following up with judicializing these cases and bringing those that are responsible to justice and ensuring that they serve out their sentences in jail without escape or impunity. One of the major operations, which was described as a big success, was the seizure of Iranians dhow with lots of Iranians on board. And like you say, you want the culprits to be punished. But here we saw that they were released after going through court, after being sentenced. What does your bureau think of this? Well, first of all, this was a historic seizure that was led by the Seychelles and in cooperation with U.S. cooperation and other cooperation, where when we can share information with each other and we have capable partners who can take action with that information, we see major results. And in this case, 970 kilograms of heroin and methamphetamine were seized in that dhow. And you can imagine that that's just one, just a drop in the ocean, as they say. And so what more can we do to be very judicious and intelligent about how we use our resources, how you use your resources to deter that type of activity from happening in your waters? Only working together will we be able to achieve greater results. The question of what happens next is always difficult. It always then comes into a question from the prosecution through to determine what is the right way forward, who are the key people that need to be held accountable, and what can be done there. And so in some cases, a prosecutor will decide to take the case all the way through a judicial review and have it adjudicated by the courts, and other times the countries will find a different approach. But part of what we're here this week is to determine what does the Seychelles want to do in these cases, and if the United States can help in any way to help the Seychelles carry out its desired outcomes. E nou pou pas sa interview avek Msye Bradley dan prosen progranm News Extra demen swar. Lemonn in komemor 36 an depi le 16 sa mwan, depi ki bann pei e lorganizasyon in siny Protokol Montreal pour protez kous ozonn. Sa se pour redwir bann gas ki afekte kous ozonn, ki rezilta posib i resofman later e sanzman klima. Me Sesel li, i pe komemor 30 an depi ki in ratifye sa protokol, e Sekreter Prensipal pour Sanzman Klima e Lenerzi, Tony Imaduwa, i dir ki zefor i kontinyen pour redwir oubyen aret servi sa bann gas isi. Zefor pe ganny mete pour phase down bann lezot gas ki annan en serten nivo, ki nou apel sa bann global warming potential gas ki ase o pour phase li down by 2030. So, nou bann aktivite ki nou pe fer, bann aksyon ki nou pe pran, i varye from regilasyon, bann polisi ki nou met an plas. Nou osi annan bann incentive, fiscal incentive ki ganny mete, ki pour ede pour ankouraz dimoun pour fer vini gas ki pli friendly e pour anpes bann gas ki annan en high potential global warming pa antre dan pei. E pour konplimant tou sa bann aktivite, nou osi annan en seri aktivite ki annan pour fer avek ledikasyon e kree awareness pour educate piblik an zeneral lo sa bann gaz, e lenpak ki i annan lo lanvironnman e osi lo zot lasante. E pour komemor 30 an depi ki Sesel in ratifye Protokol Montreal, Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman in fer en seremoni ozordi pour prezant sertifika avek bann teknisyen refrizerater ki'n swiv formasyon pour konn plis lo ki mannyer pour travay avek bann nouvo gas e zanfan lekol ki'n konpoz en sanson lo kous ozonn. Pran en reportaz lo sa size dan bilten demen. Lakonpannyen Fitch in mentenir klasman BB minus pour Sesel dan son dernyen rapor ki'n sorti Vandredi pase. Sa lakonpannyen in donn son klasman bann pei lo stabilite lekonomi politik, respe pour lalwa e standar lalwa ki an plas, parmi plizyer lezot pwen ki determinen si lenvestisman dan sa pei i soutenab. Pour note ki sa i pli o klasman ki Sesel in gannyen apre pandemi COVID-19. Fitch i dir ki Sesel in gard sa ran gras a son bon performans ekonomik, sekter tourizm ki pe mars tre byen, bann polisi moneter ki bon e osi bann bon endikater ki Labank Mondyal i donnen lo Sesel. Vis Prezidan Ahmed Afif, Minis pour Transpor Anthony Derjacques e Minis pour Later ek Lakaz Billy Rangasamy pou lo progranm pour reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal sa semenn. Minis Derjacques pou reponn en kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, lo devlopman semen Lakot Was. Pou osi annan plizyer kestyon pour Minis Rangasamy lo bann size ki annan pour fer avek son minister. Dan sa sesyon pou osi annan en kestyon pour Vis Prezidan konsernan devlopman ki pou annan lo Assomption. Vis Prezidan Ahmed Afif, ki pe reprezant Minis Finans, pou osi fer en deklarasyon lo performans ekonomik ek fiskal pour milye sa lannen. Osi lo progranm travay pour demen ek apredmen i de mosyon dirizan lopozisyon. In annan en aksidan ki'n arive Petit Paris bomaten lo semen ki mont kot masin koltar ti ete. Sa ti enplik en kanmiyon ki anmas salte. Lapolis i dir ki an rezilta sa aksidan, i annan dimoun ki'n ganny transporte lopital pour swen medikal irzan. Lapolis in osi konfirmen dan en kominike ki ti annan en aksidan ki ti arive Anse Etoile yer, kot en madanm in ganny tape avek en loto yer swar. Sa madanm osi ti ganny swen medikal dirzans. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.